Kuriani Tuhatta di bagasan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu amang. Nunga sahat kita tu minggu patuluhon dung Trinitatis manang hasi tulu sadaun ni debata. Topik ni minggutta sadarion gabi tinoppa nai baru. Tapuk kama parminggota mari di mahita sian buku edde nomor 14 ayat sada sahatu ayat tulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Nunga tibuhiadi ida rohakku Jehovah, ninna ibana do, haholongan saliling-liling na, hubay makkaholongi ho. Dibaheni, hutaiti ho, marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan, sailehon jala patubu madihami haporsiaon nasitong, tabay haporsiaon nami ganup ari, asalam tugu lehon madihami holong ni roha na somar pangasi, asa holong roha nami dihodohot dilongan nami jolma, lehon dihami pak kirimon na mangulung, asa marlas ni roha hami, mabailo mo ni rohami, say uluy mapangiduan nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Bikin anjona sotong pagan
ni di bata di paramingguata sadarion, ima patik perjulu satu patik pasapuluhon dohot lapatanda. Patik perjulu, au do jahoba di Batam, ninda di Batata, dan jadi marakup au wenommu di Batam. Patik paduahon, dan jadi kanommu, jala dan jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi bagasan naik na di Toru ni Tano, yang gutung gabi si Sobbaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosugut, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu mapabadiahon ari mingkui, dinaonomari maulahamuna sa siulaonmu, alayang goari papituhoni, ari paredianan ni Jahoba di Batam dui, dan jadi homangula angko dinasadari manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isin hutani halak pe na mangibati hutam, ay dinaonomari do ditappa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat di mana di ari papituhoni, di bahan ido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parabadiai. Patik palimahon, iko pasangapommu do natorasmu, asa martua ho jala liling mangulu, di tano na nilehon ni Jahoba di Batam di ho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakkup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasyahon, unak ko okolo makatidakon hata na sututu maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dokammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lubuna, manang hudana, manang diape ugasan ni dongammu. Beha paddo ni dibata taringot tu patik na sapului oddo. Audu Jahoba di Batam, ninda di Batata, pargogo na sohatu dosan jala pardimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinokparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinokparni akan na sugoro hadiau. Alay asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roh hadiau, naso mangalao si patiki, imasahatna, atong rap mangidugugo mahita tutuan di bata, lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata, saya pergugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mari dihita.
dosata tu dibata martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatian ni pardosa. Mula manian parjahati tu madikodalan na asa mangulu ibana. Ido dipangidoroham, alani ido ubain hupangidohami. Saya sudati maturutorum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugoy mahami asa margugo hami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga, taringot tu hasan di dosata. Songonod do hata ni Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluhon hong, nunga pola hujogo armu, aw do napunaho, hasangapon madidibata na digijang. Amin. Marid dihita. Epistel di hari Mingguan, dienet sian Jesaya onoplonom ayat 10:1-14 tajahama marsikat sorin. Marlas ni roha mahamu rapdohot Jerusalem. Jala marulupulup mida sudi hamu ale akka naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtuma rapdohot ibana. Sudi hamu akka namarsak roha mida ibana nasay laon. Ay songonod do hata ni Jehovah. Ida ma, aw patongotot tu ibana hadameon, songon batang ait gudang na, jala songo sunge na sirnip di hamuliaon ni akabangso parbigu, asa marmusu hamu, ikon na bingay-bingan na hamu, jala didideng-dideng hamu, diapuan na. Jalaya dung di idahamu songoni gabelas marohamuna
jala martubur holi-holi muna songon ikaw rata. Gabi patar tartadda tangan ni Jehovah tu akkana posona jala rimasna tu akka musuna imasahatna martua do akkana tu mangihon hatani di bata jala no peopsa. Amen. Mari dihita. Tidak ko mahaporsyaw tay songon nahina tidak ko dinungata sa haporsyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama perguguna suatu dosan natmo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman tinubuhon ni si Maria nagabigabian si Anton di perbadia andorang suhabubuan ido tu hatta na tumaon na birnit di panguman ni Silatus nama terpajar do ibana di hau pinarsilang na tua tu banu torudung di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun tu siamun di bata Jehovah amanai pargugona suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sugutu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea dito di parbadia jaladong sada huria da badia huria to panalak Kristen akan na badia doho dia sandosa doho dia tay na madok mula mangulu sugut daging halak nang mate doho di nguluan na sorasuda. Amen. Tabi gema kursian ina parari Kamis diudutian non punguan diudutian non Qur'ama.
tabegema tikting namasa di huriata di minggon. Na parjolo na naing marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagas sonma arisman saut marudut siregar. Anak niamang samser siregar lahinan. Tubuh ni inang Rosida Boru Abarita. Ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Malaka, Gang Buton, RT 2, RW Pitu, Kelurahan Munjul, Manang Wik Opat, Dohot Orwana, Rut Citra, Daima Boru Ambarita, Boru Niamang, Herbert Ebin Abarita, Tubuh Ninang Situa Nurlinda, Boru Siahan, Ruas ni HKBP Depok Sada, Resort Depok Distrik 20 Deboskap Sian Huta Kapling Anturium Blok B nomor 10 Sada Tirtayasa Depok. Pamasung-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8.00 WIB. Na paduahon ruas napida mulai sadarion pidahuriado la parjolo ronson mangolo tua tapu bolon inang santi umatan buru na pitupulu rap dohot dua yanakon nasida dohot sada tanggungan keluarga pida tu HKBP kirap remaja resort kirap remaja distrik 20 Deboskap inganakyan di Gang Kapuk RT Onom RW Pitu nomor 8 Komplek Gereja Manang Wiksada. Na paduahon Reinhard Rosi Ensiahan inang Preti Angelina Boru Butar-Butar Rabdo Hosada Yanakon Nasida Pidatu GMIT Jemaat Gunung Zalmon Labuan Bajo inganakyan di lapangan tembak Manang Wikonom. Na patuluhon ruhut parmahanion pamisangion Manang RPP mamuk kasalarion honaruhut parmahanion pamisangodo Ida Rotua Boru Selitonga SPD alamar bagas sopangat toyol ni Huria ingana di Jalan Punta Dewa Gang Arjuna RT Onom RW 5 nomor 30 Munjul Manang Wiktolo. Na paupaton parmingguan ibadah khusus Manang Ipsus. Sadarion parmingguan ibadah khusus Manang Ipsus masuk muse Songon Nasomal masuk pukul 15.00 WIB. Na palimahon Dewan Diakonia. Na parjolo seksi sosial. Tabuan ma ditangyakta akar ruas ni Huria na di bagasan parsahiton soal tarsura di tik-tikta. Na paduahon seksi pendidikan. Pinabotohon tu sude yanakon ni Huriata na masuk tu perguruan tinggi negeri jalur undangan dohot SNBP, dohot SNBT asa dipasahat matu Dewan Diakonia Manang tu sekretariat di Huriata ima fotokopi surat tanda kelulusan dohok diterima di perguruan tinggi negeri tingkat SD, SMP, dohot SLTA nama dapuk juara sada 2 dohot tolu asa dipasahak matu Dewan Diakonia Manang tu sekretaris ini Huria ima fotokopi rapot surat hatorangan juara sian sekolah Nabi dohot surat pengantar sian situa wik Nabi jala dipasahat lalu mabat tanggal 10 Juli 2025. Hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025 patupau ni Huria do ibadah pemberangkatan lulusan SLTA tu PTN dohot pasahaton penghargaan tuna masuk PTN melalui jalur SNBP dohot SNBT masuk pukul 10.00 WIB maringanan di gereja.
Hari Minggu tanggal 27 Juli 2024 di Parmingguan pukul 10 patupau ni Uriado pasahaton penghargaan tuya na kota na juara sada, juara 2, dohot juara 3 tingkat SD, SMP, dohot SLTA. Na paunopon panitia pesta gotilon HUT ke-46 tahun transformasi 2025. Hari Senin tanggal 7 Juli 2025 patupau ni panitia do rapot masuk pukul 10 pitu 30 wib sahatu pukul 10 sia 30 wib maringanan di GSM Gloria lantai sada laos onmatik ting nagabe undangan tusude panitia napapituhon panitia pembangunan HKBP Cibubur periode 2025-2027. Laporan parhepengon panitia pembangunan Boy Mata Jaha di Warta Naung Tatio B. Na pawaluhon Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Hari Minggu 10 Juli 2025 di Parmingguan pukul sia 30 wib patupau ni huriata do makatidakon haporsiaon tu Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025. Napasiahon buah-buah hobar tu program kerja ni huriata tahun 2025 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni huriata asa tapasa bema peliat tahun tu huria manang melalui situawi nabe Boar ni ruas nang pasahaton Boy Mata Jaha di titik sadarion na pasapuluhon ruas na molding nunga marujungolu ruas ni huriata ima rawati buru nababan manang nai mutiara umur 50 sia tahun tadingan mata Al Broston Pajaitan Lahinan inganan nasida di Jalan Swadaya RT 2 RW 6 nomor 14 Kelurahan Kelapa 2 Wetan Kecamatan Ciracas Manang Wek 5 molding na dari Jumat tanggal 4 Juli 2025 tudean hari Minggu 6 Juli 2025 di TPU Susukan Ciracas Sadarion laos di Patu Pauriado Parmingguan di rumah duka masuk pukul 8.00 wib. Acara maringot ruas ni Uria namolding jongjong mahita saluhuna. Ujung perjalanan ni ngulu ni daw nga taon laos pari ngotok kita do sude nang hita pe di sada tiki tong do songon nasida ikom molding alani toktong mahita marpakirimon na mangulu saliling di Portibion jala say hubas manang salihari behita lao manadikon tanoon taingot mahata ni tuhata di pangukapon sa pulopat ayat 10 lubi martua maakana mate di bagasan Tuhani olak nion tutu di doktor di masohot manasida sian paru kilon nasida ay namangihu matu nasida niula nasidai tabuan masudi keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata nang jumolo moldingi asang kia matuhata na mga puli nasida alani martangyang mahita di bagasan rohat tabi.
Amin. Mari kita. Budul mahita. Songonima tikting namasa di mingguta salarion akatikting na mangihut boy matajaha atrasura di warta jemaat. Oleh ate. Tabigima ide puji-pujian sian kurwi 2 diudutian non kurwi 12.
Marid de mahita sian buku ede 610 sada ayat sare dohot udutna laus tapasahat ma piliatta pilihan sada a dohot pilihan sada b. sian salut naroha, imana mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin.
hatani debata tu hita di minggu patuluhon dung Trinitatis imana ni enet sian Evangelium Galatia bidu onom ayat 10 sada sakro di ayat 10 walu. Galatia bidu onom ayat 10 sada sakro di ayat 10 walu. Hujahama tu hita salutna. Si paingot parujungan. Tadda hamuma balgani surat ni tangakku. Sude narikot roha di hasangapon ni pardagingon manosak-nosak hamu pasunaton. Asal unang taunonna pangaleleon siala silang ni Kristus. Aigarina sida jahudihian dang diradoti patiki. Alai naing do hamu tarsunat di rohana sida. Asa dipuji nasida dirina marhite sian daging muna. Alai dauma sianau nama muji diri. Anggo sosiala silang itu hatta Yesus Kristus. Marhite-hite ibanado tarsilang portibion diau. Jala aupe tarsilang do maradopon portibion. Ai manang sian hajahudion dongan manang sian hasi pelebeguon. Dang mahuai ikon na tinopa nai barudo. Jala damema dohot asni roha tu saluhut nama marangehon ruhut si songoni nang tu Israel ni debata. Dukon ni unang ma pola di susai agia isiau ai hupaboan do akka tadda ni bugang ni Yesus di dagiku. Didongani asni roha ni tu hatta Yesus Kristus matun di muna. Ale akadongan, amin. Ido saatna horasma dihita salutna. Amang dot dainang nahinah lolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jadi dang pola hubain pembuka manang latar belakang ale langsung mak hubain isina alana ngajam walu don. Mungkin mulu kubain sian latar belakang olodo satu ngajum. Jala hamukan neng arisan musegan. Jadi langsung matu inti ate yang manginang. Jadi sian turpuk tahun adong dua naboy ta paruhsor-husor sian turpuk tahun. Ima adong dua na parjolo parange na manulak Yesus. Songondia do parange na manulak Yesus parjolo berpura-pura. Berpura-pura molota bereng sian turpuk tahun songondia do pemimpin halak Yahudi na maruagamo Yahudi na adong di Galatia mandok tu akka halak Kristen non Yahudi asa gabe halak Kristen na situtu hamu didok nasida berarti harus menjadi orang Yahudi yang baik. Ima didok halak Yahudi, halak pemimpin Yahudi na adong di Galatia tu akka halak Kristen non Yahudi. Jadi dokon nasida kalau kalian mau menjadi orang Kristen yang baik, pengikut Kristen yang baik, parjolo ikon gabe halak Yahudi na burjudo kamu. Artinya kalau mereka menjadi orang Yahudi berarti
mengihuton akka tradisi-tradisi kejahudian, hukum patik si panganon, hari raya nasional kejahudian, dan yang pasti bersunat. Jadi ima na di pasahat halak Yahudi akka pemimpin Yahudi itu halak Kristen non Yahudi, kalau kamu mau menjadi orang Kristen yang baik, kamu terlebih dahulu harus menjadi orang Yahudi, dan intinya kamu semua harus bersunat. Jadi ado motivasi nih halak Yahudi mandok songoni tu akka halak Kristen non Yahudi. Jadi mulota bereng di ayat 10 tolu didokon Rasul Apostel Paulus do, asa dipuji nasida diri marhite siang daging muna. Jadi ido motivasi nih halak Yahudi akka pemimpin Yahudi, asa pamujion diri nasida. Jadi kalau orang-orang non Yahudi mau masuk ke Yahudian, apalagi bersunat, itu suatu kebanggaan di dalam hidup orang Yahudi. Mereka bersama-sama mengajak, ayo masuk ke Yahudian, bersunat, dan itu suatu kebanggaan, dan ada yang dibanggakan dari situ. Bukan lagi Tuhan Yesus yang menjadi kebanggaan dalam hidup mereka. Artinya mengikuti hukum Taurat atau bersunat itu hanya untuk kebanggaan diri mereka saja. Artinya menolak Yesus berarti hidup penuh dengan kepura-puraan. Menolak Yesus hidup di bagasan kepura-puraan. Atau lebih dalam lagi kita bahas atau kita pahami lagi kata munafik. Kata munafik ini bisa lagi kita bahas, yaitu pandai bermain panggung sandiwara. Pandai bermain panggung sandiwara, menjadi aktor di tengah-tengah kehidupan sesama, atau berusaha menutupi kesalahan-kesalahan atau dosa-dosanya dari sekitar orang, seperti Adam dan Hawa menutupi tubuhnya dengan daun karena dia tahu berdosa. Jadi orang munafik seperti itu, kepura-puraan. Jadi menjadi aktor dia, pemain panggung sandiwara dia di tengah-tengah kehidupan sesama manusia. Amang dot inang didok di ayat 10 tolu, aigari nasida Yahudian dang di radoti patiki. Jadi walaupun mereka amang inang melakukan hukum sunat, tetapi pada dasarnya mereka tidak melakukan hukum Taurat. Tidak melakukan itu. Itu yang dikatakan oleh Rasul Paulus. Mereka Yahudian dang diradoti patik ni debata. Namun
tidak hanya hidup di dalam kepura-puraan, tidak hanya hidup bersandiwara munafik, tetapi juga hidup dalam ketakutan. Molotajaha di ayat 12, sude narikot roha di hasangapon na di pardagingon na manosak-nosak hamu pasunaton asal unang taonon na pangaleleon siala silang ni Kristus. Jadi selain orang itu hidup dalam kepura-puraan, kemunafikan, mereka melakukan itu karena ketakutan manaon silang. Manaon pangaleleon alani silang Kristus. Jadi kalau tidak mereka lakukan proselit, kalau saya mengatakan proselit, usaha untuk membawa orang ke dalam kelompoknya, proselitisme. Kalau mereka tidak melakukan itu, maka mereka akan dibenci sama orang-orang Yahudi yang lain. Mereka dibenci, bahkan bisa dibuang dari kelompok keyahudian, padahal mereka Kristen. Jadi kalau mereka tidak melakukan itu, tidak menarik orang-orang Kristen non-Yahudi itu masuk ke Yahudian, bisa orang Yahudi yang lain marah kepada mereka, bahkan bisa membuang mereka, bahkan bisa membunuh mereka. Dan sebaliknya, kalau mereka mendiami orang-orang non-Yahudi, orang Kristen tetap teguh kepada imannya kepada Yesus Kristus, mereka pun akan bersedih. Bersedih mereka kalau banyak orang percaya teguh kepada Yesus Kristus. Amanginang demikian di dalam kehidupan kita juga mungkin ada di sekitar kita, orang-orang Kristen akan Nabadia Israel kan datang kepada kita. Kita harus percaya kepada Yesus katanya. Oh ya tentu kita bilang, kalau kita percaya sama Yesus, nah kita harus pakai pakaian yang kayak gini katanya. Pakaian, kalau ke gereja kita harus marsongket, markebaya ya. Kalau kita memang percaya sama Yesus katanya, baru kita harus melakukan seperti ini katanya. Harus kau ikuti aku ya, kalau kau percaya sama Yesus. Karena aku duluan di gereja ini, kau barunya harus kau ikuti katanya. Seperti itu. Kalau yang mendengar ini, kita mendengarnya, kita tolak itu, atau kita bilang aku hanya selamat karena Yesus, kita tolak itu, perkataan itu, mungkin kita habis kena bala-bala. Atau kita, orang baru itu sok-sok kali katanya, sok mantap, sok paten, gak mau dia mengikuti tradisi-tradisi di sini. Karena itu semua untuk menjaga eksistensi. Begitu juga kalau ada orang yang tidak percaya kepada Yesus mengatakan kepada kita, Allah kau sampai zaman yang canggih ini pun kau masih percaya sama agama katanya. Kayak mana kau ini? Percaya kau sama agama, percaya kau sama Yesus. Udah tahun canggih kayak gini, bisa semua dianalisa, bisa semua diakses, masih percaya. Lalu kita dalam perasaan iya ya, takut kita. Iya ya, apalagi kalau dia punya pengaruh di dalam perusahaan atau di dalam kelompok. Dibilang kita gak usah lagi percaya sama Yesus, lalu kita bilang iya ya,
Takut kita bilang, Tuhan Yesus ada, Tuhan Yesus itu ku imani. Takut kita. Itulah yang sering kita alami di dalam kehidupan ini. Kita sering membanding-bandingkan hidup kita dengan yang lain. Kita berusaha tetap eksis di dalam hidup kita. Apalagi di zaman sekarang ini, mungkin kita sudah dikuasai oleh teknologi. Kalau kita membaca Facebook, ya kan, orang buat status, enak kali jalan-jalan ini, bukan kayak dia hanya di rumah aja. Panas hati, ke aku nih pasti diomong ini, pasti ke aku ini, pasti ke aku. Panas. Kalau kita lihat lagi status-status orang, pergi jalan-jalan ke luar negeri, pergi jalan-jalan ke suatu tempat yang wah, lalu kita banding-bandingkan diri kita, tertekan kita, aduh, kayak mana, kapan aku seperti ini? Tertekan, kapan ya aku seperti ini? Memaksa diri kita untuk melakukan satu hal, melakukan perubahan, supaya kita melakukan hal yang sama yang ada di Facebook teman-teman, yang ada di Instagram teman-teman. Membuat kita tertekan. Itulah jalan amang inang yang menolak Yesus Kristus. Tidak ada kenyamanan batin, tidak ada kenyamanan pikiran, tidak ada kenyamanan dalam kehidupan kita. Hidup penuh dengan kepura-puraan, hidup penuh dengan kemunafikan, hanya sebagai peran panggung sandiwara di tengah-tengah kehidupan kita. Bahkan kita sering dikuasai oleh teknologi pada masa saat ini, dan kita membanding-bandingkan hidup kita dengan orang lain. Sungguh bukan ini yang dikehendaki Tuhan Yesus yang harus kita lalui. Kita harus percaya kepada Yesus Kristus. Ikon porsea hita tu Yesus Kristus. Kita harus yakin kepada Tuhan Yesus. Kalau inilah yang bagian kedua, percaya. Tadi yang pertama, hidup penuh dengan kepura-puraan. Yang kedua, ikon porsea hita tu Yesus Kristus. Apa yang kita dapatkan amang inang kalau kita percaya kepada Tuhan Yesus Kristus? Sukacita. Di ayat 14 dikatakan, alai dauma sian au nama muji diri anggo sosiala silang ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite ibana dotar silang portibion diau jala au pe tar silang do maradopon portibion. Jadi didoksi Apostel Paulus iba anggos alai dau sian au nama muji diri anggo siala silang ni Tuhan Yesus Kristus. Jadi adong do kebanggaan. Jadi sukacita itu bisa kita dapat amang inang. Ada suatu kebanggaan apa yang telah dilakukan oleh Allah Bapa di dalam Yesus Kristus, yaitu Tuhan Yesus yang tersalib itu. Kita memiliki kebanggaan, bangga kita dengan Tuhan Yesus yang tersalib itu. Karena apa? Dia membebaskan aku dari segala dosa. Melalui salib Yesus, kita diperkenalkan kebenaran-kebenaran, jalan yang benar. Kita diperkenalkan tidak hidup di dalam kemunafikan. Kita diperkenalkan harus bangga kepada salib Kristus, karena itu adalah
jalan keselamatan, jalan menuju kehidupan yang kekal. Makanya buat apa kita memiliki segala apa yang ada di bumi ini kalau kita tidak memiliki kehidupan yang kekal? Semua sia-sia. Lebih baik kan semua kita miliki yang ada di bumi ini, tapi juga kita memiliki hidup yang kekal. Harus seimbang. Jadi itu adalah kebanggaan. Itulah yang membuat kita sukacita selalu. Selalu bersukacita. Karena kalau aku mati, saya pasti bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Harus itu yang kita imani. Dan itulah kebanggaan kita. Dan itulah sukacita kita. Jadi orang yang mempercayai Tuhan Yesus, mengikuti jalan Tuhan Yesus, pasti dia bersukacita mengikuti Tuhan Yesus. Dan yang kedua, orang yang mengikuti Yesus, orang yang berbeda meninggalkan jalan dunia. Kalau dikatakan dunia, Tuhan Yesus atau Rasul Paulus bukan mau membenci ciptaan-ciptaannya, orang-orang yang ada di dalam dunia ini. Tetapi dunia selalu merujuk, kalau di dalam perjanjian baru itu merujuk kepada sistem dunia ini, sistem yang merusak orang-orang percaya, seperti yang dilakukan orang-orang Yahudi kepada orang-orang Kristen di Galatia. Itulah dunia, maksudnya adalah sistem yang jahat, sistem yang bisa merusak kita. Jadi kita harus berbeda dari dunia ini. Kita bisa mencintai dunia ini, tapi jangan menjadi serupa dengan dunia ini. Itulah orang yang kedua tadi, mengikuti jalan Kristus. Dan yang ketiga, menjadi ciptaan baru. Setiap orang yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, dia akan mati bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Dan dia akan bangkit bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Dan dia hidup baru, menjadi ciptaan baru. Menjadi ciptaan baru bukan berarti kita dihilangkan dan dibuat yang baru. Tetapi kita ini, kemanusiaan kita ini dibuat menjadi baru oleh Tuhan. Semua kesalahan kita itu sudah mati bersama-sama dengan Tuhan Yesus. Semua dosa-dosa kita sudah ditanam bersama-sama Tuhan Yesus ketika dia mati. Dan ketika Tuhan Yesus bangkit, kita hidup baru. Kita menjadi ciptaan baru. Songon temata di mingguon gabe tinopa naim baru. Hidup orang yang baru tidak hidup di dalam kepura-puraan. Ingat, Tuhan selalu melihat apa yang kita pikirkan dan apa yang ada di dalam hati kita. Dan itulah pertimbangan Tuhan untuk kita ketika kita mati, kemana kita pergi. Itulah yang menentukan layak tidak layaknya kita bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Puji-pujian dohot mauliate upasat hami tuho ale debata Jahoba namar habangsa di Banua Gijang. Alani denggani basam na hulalahami na mangaramoti di sude perdalan ngolunami setiki nau salpu satu basan oleh Tuhan boi hami marpungu marsaur
rap dohoto di bagas corom. Ale Tuhan nunga hubegi hami hatam nabadiai. Jalagabe tukot di dalam nalatit sulu-sulu di dalam naholom. Ramoti mahami salut na Tuhan nang di akar ragam ni namasa tumingguon upasat hami masalut na dia dopanmu. Huriam nanaing manjalo pasu-pasu perbagasan ima arisman saud siregar dohot orwana rut citra naima boru ambarita di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 di gereja Namion HKBP Cibubur homa nama sumasu sude keluarga kedua belah pihak asa boi terlaksana acara naung direncanahon dohot denggan suang-suang oleh Tuhan nang di ruas nami na pindah ima keluarga tapu bolon boru napip tulu rap dua yanakon nasida pidatu HKBP kitab remaja resot kitab remaja dohot di keluarga siahan boru butar-butar dohot sude yanakon nasida pidatu gereja gemit jemaat Gunung Zaimon. Homa Tuhan mangramoti duaksa keluargaon boina sidamar siohot di bagasan haporsion nasida di gereja Naim Baru. Sung-sungun oleh Tuhan mangidodo hami tuho di ruas hami na di bagasan RPP ima si ida rotua buru silitonga ala nau mar bagas so pamatoan ni huria homa Tuhan mangalehon tiur pikiran asa tarjalo nasida RPP naung ditotapon huriam HKBP Cibuburon. Suang-suang oleh Tuhan di ruas nami namunding inang Ramawati boru nababan tadingan ni amata amiston panjaitan lehon ma Tuhan hagogon dohot hapul-apul tur lemobi di aka yanakon nasida si mutiara boru panjaitan asa toktong margogo ibana mandalani ngulu na si ganupari Tuhan mengalihon hasabaran tu ibana asa unang marsak ibana le Tuhan mandalani nguluna di bagasan portibion song-song le Tuhan di ruas nami na di bagasan persahiton na dirawat di rumah sakit manang na di dalam proses penyembuhan di Jabu na sidabi ima inang hutagaul baru tambunan sintua tambunan amang na 70 Jonathan hutagaul Jian rumah horbo Joan rumah horbo Jetro rumah horbo amang Raja Guguk Fernando Sitorus inang CH si Hombing boru sinambela GBA boru Sitorus tuhoma upasat hami dongan nami asa ho ale Tuhan mangaleon hama malum sian sahid nasida asa marlasin rohan nasida ale Tuhan ditiki-tiki namangihut jalaboy rap dohot hami ale Tuhan mamujiho di tonga-tonga bagas corom di tiki namangihut mauliate ma Tuhan dikijang salut nase sama dosa dot pangulusan nami le Tuhan asa unang tarabat sudi aka pasu-pasu dohot bagabagam nanang lilahuk ko Tuhami mauliati ma marite hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin.
Marinde mahita sian buku ende nomor 715 ayat sada dan seterusnya uhut papunghon pelieta. Oh
Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroani saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasat hami masian na nilehon mi tu hami, pilihan nami tuho, say jalo mai gabe uap na hucus di jolom, pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparahasya kami pilihan non, patimbulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhai marohanami mar hite-hite tondim, asalam hutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok mauliate tuhu, mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma hara ajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongonon songon na di banua gicang. Lehon matu hami sadarion hangeluan siapari, sesama dosa nami songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sondangi Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasahorhon madamena tutondim. Amin.